Nagaland te etu bar 18th Lok Sabha election te ki ki political parties khan contest kuribole ase aro kun hi jitibo nishina ase, public khan kotha kura shuru hoise. Aibi etu laga election kuribole tayari kuri apor highlights kunba sabo reporter Atona Lode. 18 Lok Sabha election nimite sob desh te itya tayar kuri kena ahi ase, aro yate Nagaland te hoile bi Lok Sabha election kuribo nimite itya PDA government tu ekta consensus candidate Doctor Chumben Murry ke itu announce kuri kena ahi ase. Aro itu opor te kunba political parties hoile bi takan itu candidates ulabole koi ase. Congress aro itu LJP Ram Vilas khan bi itu candidate ulabole itu koi ase. Kintu itya naam tu announce kura nai, hoile bi moikhan jani paise sources logo pra Congress khan tu kali ahibole kali February 7 te candidate hoile bi announce kuribo koise. Itya tak alag political parties tu announce kura nai. Last general election laga itu winning candidates laga record saise koile BJP 12 jiti kena ahise aro NDPP 25, enika hoina alag political parties khan bi join kuri kena itya Nagaland Legislative Assembly tu chuli kena ahi ase aro itu session bi khotom kuri kena ahi ase. Jua sal laga itu general election laga record saise koile Congress khan 23 candidates lagai kena general election kurise, hoile bi kun bi jita nai. Kintu taikhan laga hope tu itya tak bi khotom hua nai. Itya Lok Sabha election te bi taikhan candidates chuni kena contest kuribo koise. Aro itu LJP laga bi moikhan itu record saise koile last general election te taikhan LJP Ram Vilas Party hoile bi 16 candidates lagai kena ahise aro tate duita candidates he jitise. To itya PDA consensus candidate Doctor Chumben Murry ke equally competitive kuribole laga itu candidates ulabo paribo na nai, itue ekta kotha ase. Itu alag political party laga itu record saise koile NCP hoile bi jua sal itu general election te seven candidates jitise aro NPP bi itu five candidates taikhan jiti kena ahi ase. Itya NCP laga side phale pra tu iku taikhan candidates put up kuri kena Lok Sabha election te contest kuribole la itya tak tu khobor nai. Aro itya itu opor te hoile bi NCP party hoile bi itu PDA government ke support kuribo koi kena taikhan itu eki logote juk loi kena itya opposition less government banai na ase. Aro itu opor just recently NCP laga candidate S Toiho Yapto ke bi itu deputy speaker appoint kuri kena ahi ase. So most likely NCP khan bi itu Lok Sabha election te contest kuribole laga tu iku alop tu chance komti hua nisna dikhi pai ase. NPP laga itya tai la side phale pra tu itya bi iku khobor nai. Aro itya BJP aro JDU party tu PDA consensus candidate Chumben Murry ke support kuribo koi kena itya taikhan declare kuri kena ahi ase. Aro itu opor te RPI hoile bi jua sal itu assembly election te duita candidates jiti kena ahi ase. Aro just recently taikhan laga chief Doctor Ramdas Athawale hoile bi yate Lok Sabha poll age te Nagaland state te visit kuri kena tai itu BJP government led itu NDA government ke support kuri kena taikhan tai koi ase ki this time Lok Sabha election te BJP tu at least 400 candidates tu jitibo koi kena ahi ase. Mane directly tai koi ase ki Nagaland te hoile bi PDA consensus candidate Doctor Chumben Murry ke support kura hisab te taikhan koi kena ahi ase. To itya alag laga candidates, moikhan laga alag candidates nohoile bi regional political parties, NPF khan hobi, NPF candidates duita jiti kena ase, aro taikhan laga side phale pra bi this time Lok Sabha election te contest kuribole laga bi itya announce kura nai. Moi khan jana nisna 18 Lok Sabha election tu April aro May moina te lobo koi ase, kintu itya specific date tu announce kura nai. Hoile bi alag news source logor pra moikhan jani paise ki itu election date announce kuru la tu mid March te hobo nisna koi ase de, aro election model code of conduct tu March 14 pra itu enforce kuri kena jabole laga most likely itu koi ase. Aro Electoral Officer of India pra itu declare kura hisab te itu election dalibole laga projected date tu April 16 ase koise de. Hoile bi itya officially itu declare kura nai, hoile bi alag states te hoile bi itu 18 Lok Sabha election kuribo nimite alag alag election procedure hoile bi training hoile bi itya kuri kena jai ase. Aro itya ekta kotha tu presently opposition less government cholai kena ahi ase, aro majority political parties hoile bi PDA government ke support kuri kena ahi ase. Kotha tu itya Lok Sabha election te PDA consensus candidate itya announce kuri kena thaka ke competitively itu larai kuri kena, contest kuri kena itu paribo na nai, itu ekta kotha ase. Kile mane majority itu itya sob manu bi PDA government ke support kuri kena ahi ase, aro itya alag political parties khan etu ekta strong candidate uthai kena jabo paribo na nai, competition tough hobo na nai, etu hi ekta kotha ase. Overall, itya scenario saise koile, etu time, this time, Lok Sabha election tu aram pra kunba manu tu jitibo nisna he itya dikhi pai ase. Kintu election tu ekta tug of war game ase, khilile etu results tu pabo. To itya election noha age te moikhan prediction nohoile bi etu tu kuri kena thakibo pare, kintu officially declare nakura tak tu kobo naparibo. Hoile bi Nagaland laga itya scenario saise koile iman competition tu nahobo niki, etu he ekta moikhan dikhibo pari ase. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare, sai thakibi Hornbill TV.